Dam maw Zomi, ZIUSA Media News tangkona panin hong muak ing. Tutung tangkona kong neih ding thulute hong sim masa ning. Zomi Innkuan makai thak kiteelnate, ZIUSA Board Member le Advisory Board Zogam cahte, ZIUSA genvai mi thak kisang kik ding, Zomi Innpi, Zomi Center USA om nading mun kipsakna, Myanmar Parliament kikhak sung Zomi MP te khualzinna, ZYA Kawlgam EC makai thak kiteelna, Pi Khual Za Man kum 70 cin lungdampihna, Zomi sangman thakte lungdampihna, mopawi lungdampihna le dahpihna cihteng tangkona hong nei ning. News a kicing zaw in, Zomi Innkuan Austin, Texas EC makai thak kiteelna nuamtak kizo. Zomi Innkuan Austin, Texas a makaih ding EC makai thak kiteelna nuamtak kizo cih President a sem laitak Pu Pau Than Sum tungpan kiza hi. Teelcing EC makai thak teng a banban in hong simsuk ning. Khatna Pu Dong Gel Tuang President, nihna Pu Cin Suan Thang Vice President, thumna Pu Nang Do Lian Secretary, lina Pu Suan Lam Thang Assistant Secretary, ngana Pu Pau Than Sum Treasurer, gukna Pu Thang Khan Thawn Sumkem Huh, sagihna Pu Emmanuel Khaipi Music makai, giatna Pu Pau Lam Thang Music makai huh, Advisor teng, khatna Sia Suan Khan Thang, nihna Pu Khup Khua Za Tuang, thumna Pu Gin Khan Khai, lina Pu Khen Khan Mang cih tengin teelcing hong ngah uh ahih manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampi hi. Zomi Innkuan Fort Worth, Texas EC makai thak kiteelna nuamtak kizo. Zomi Innkuan Fort Worth, Texas a makaih ding EC makai thak kiteelna nuamtak kizo cih President a sem laitak Pu Peter Mung tungpan kiza hi. Teelcing EC makai thak teng a banban in hong simsuk ning. Khatna Pu Mang Tung Thang President, nihna Pu Pau Kap Mung Vice President, thumna Pu Thang Lian Mang Secretary, lina Pu Pau Kap Thang Assistant Secretary, ngana Pi Hau Khan Nem Treasurer, gukna Pi Niang San Kim Auditors, sagihna Pu Steven Cin Mang Member, giatna Pu Mung Tawng Member, kuana Pu Tuan Go Tuang Member, 10na Pu Dal Suan Lang Member, 11na Pu Joseph Khen Khai Member cih tengin teelcing hong ngah uh ahih manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. Zomi Innkuan Houston, Texas makai thak kiteelna nuamtak kizo. Zomi Innkuan Houston, Texas a makaih ding EC makai thak kiteelna nuamtak kizo cih President a sem laitak Pu Nang Tan Tuang tungpan kiza hi. Teelcing EC makai thak teng a banban in hong simsuk ning. Khatna Pu EL Kam Suan Mung President, nihna Pu Mung Suan Thang Vice President, thumna Pu Thang Sian Mang Secretary, lina Pu Nang Tan Tuang Assistant Secretary, ngana Pu Zin Kap Lian Treasurer, gukna Pu Cin Kam Assistant Treasurer, sagihna Pu Michael Lian Auditor, giatna Pu Pau Khan Hau Assistant Auditor, kuana Pu Thang Go Cin Secretary of Genvai, 10na Pu Kam Lian Kham Assistant Secretary of Genvai cih tengin teelcing hong ngah ahih manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. Zomi Innkuan New York City EC makai thak kiteelna nuamtak kizo. Zomi Innkuan New York City a makaih ding EC makai thak kiteelna nuamtak kizo cih Pu Lian Muang, Ed Andrew Tuan tungpan kiza hi. Teelcing makai thakte ahih leh khatna Pu Khup Ngaih Pau President, nihna Pu Lian Muang, Ed Andrew Tuan Secretary, thumna Pi Cing Ngaih Lun Treasurer, lina Pu Thang Sian Khai Genvai tanu cih tengin teelcing hong ngah uh ahih manin ZIUSA kipawlna min tawh lungdampihna i puak hi. Pu Pau Lian Tuang Zogam Vaciah. ZIUSA kipawlna ah board member khat le treasurer panmun a sem laitak Pu Pau Lian Tuang pianna tunnu hong nusiatna hang tawh Kawlgam a vaciah laitak hi-in inn lam vaiteng a sian ciang cidam taka USA hong tun kik nading ZIUSA kipawlna sungah a mapanpih tengin thu kingetpih hi. Pu Lian Zo Tuang Zogam Vaciah. ZIUSA kipawlna ah board member khat le ZIUSA newsletter chief editor a sem laitak Pu Lian Zo Tuang zong nu le pa sanggam khuapih tuipihte kawm dingin Zogam a va ciah laitak hi-in a masuan a lunggulhna khempeuh a lawhcin khit ciang cidam taka USA hong tunkik nading ZIUSA kipawlna sungah a mapanpih tengin thu kingetpih hi. Pu Ngo Cin Thawng suantak tenupa Zogam va ciah. ZIUSA kipawlna sunga former president khat le tulaitak ZIUSA Advisory Board khat ahi Pu Ngo Cin Thawng suantak tenupa a beisa November 17 ni-in Kawlgam va ciah uh a, December 13 ni-in cidam takin USA hong tungkik ta uh hi. Kawlgam a va ciahna vai uh pen Zomite sunga i zahtak i muan i suan mahmah a pianpih hong nusiasa Pu Vum San in English tawh a bawl Zo history pen Siapi Sing Cin Thang in Zolai tawh letkhia kikin tua laibu publish bawl dinga a va ciah uh ahi hi. Hih vai tawh kisai mahin Pu Vum San tanu Pi Zam Lian Vung zong va ciahin Kawlgamah hun va zangkhawm thei uh hi. Pu Vum San laibawl Zo history pen Zolai tawh a deih peuhmahin baihlam takin kilei thei ta ding hi. Laibu kingah nading munte ahileh Tedim khuapi pan Olive Store, Kawlpi pan ZCLS, ZBCM Zum, Yangon CLC 39 Street Middle Block, Malaysia panin Zo Ansai, Kep Lian et A Lian cihte kiang panin kilei thei ding hi. Reverend Pau Khan Khai tenupa Zogam va ciah. ZIUSA kipawlna ah Advisory Board a sem laitak le Zosiam Gospel Ministry ah President a sem Reverend Pau Khan Khai tenupa a kuaveina Zosiam Gospel Ministry mabante zomkik dingin va ciah uh a, cidam takin Kawlgam tungkhin ta uh hi. Tu-in ahileh Zosiam mabante zomin Valvum khua le Haupi khuate ah nasiatakin na a va sep laitak uh ahi hi. Geelna maban khempeuh lawhcing taka a zawh khit uh ciangin cidam takin USA hong tungkik nading uh ZIUSA kipawlna sunga a mapanpih tengin thu kingetpih hi. 2018 January kha ciang ZIUSA genvai mithak sanna kinei kik ta ding. USA gam sung Zomite sungah sihna vai-ah Zomi khat le khat luang kipham zawh nadinga a kiphuankhia ZIUSA genvai department panin a ngeina om bangin hong tung ding 2018 January kha ciangin pawl lut mithak sanna kinei kik ta ding ahih manin a kihel nuam a lunglut peuhmah in no khua no kipawlna sunga Zomi Innkuan makaite kiang le Zomi Innkuan kipawlna a om lohna mun le khuate panin ZIUSA genvai tanupi Pu Kai Lam Thang et Thangno, phone number 9134690097 tawh kithuza in pawl lut member na suak thei ding uh hi. Innkuan kibehlapna, nausuak thak update na cihte zong hih mithak i san hun sung mahin na puakciat nadingun kong theisak uh hi. ZIUSA genvai ah a hang tomtom tawh USA hong zinpakte sangkah a hong pai Zomite zong kilut thei hi. ZIUSA genvai a kiphuatkhiat zawh hong nusia thukhun pom mi 48te luangphamna a kinei khin a, tuni ciang luangphamna sum piakkhiatsa vekpi 394,650 kipiakhia khin ta hi. Zomi Innpi, Zomi Center USA a mun ding kipsakna kinei. USA gam sungah Zomi Innpi, Zomi Center neih nading vai tawh kisai innpi a om nading mun USA gam sung Zomite a lom a i tenna deuhna khua nihte ahi Tulsa, Oklahoma le Nashville, Tennessee hihte gel sung pan khua khat kitelkhiat dingin ZIUSA kipawlna sungah a thunei pen Innpi Congress in secret vote system tawh vote khiatna kinei a, a vote a tamzaw 70% in Tulsa khuapi ah neih phot ding hoihsakna vote khia uh ahih manin Zomi Innpi, Zomi Center USA pen USA gam sung Zomite khuapi Tulsa khuapi ah kikoih ta ding ahi hi. Hih innpi i neih zawh nading a kisam sum le paite zong mawhpuak nei makaiten mabante a sepsep laitak uh zong ahi hi. USA gam sunga om Zomi khempeuh kihelkhawm a ma a pang kimciat dingin hih mun panin kong hanthawn uh hi. Zomi Innpi neih zawh nading a kisam sumte kaikhopna ah zat dingin sum ngahna receipt-te zong USA gam a munmun a om Zomi makaite ngah dingin ong kikhakkhiat ta a, a sawt loin kingah kim ta ding hi. Myanmar Parliament kikhak sung Zomi MP-te Zogam ah Myanmar Parliament Hluttaw kikhak sim Zomi MP-te mipih sapihte van dingin Zogam va ciah den uh a, tutung Hluttaw kikhak ciangin zong Zogam hong ciah uh hi. Pu Kam Lian pen Tuisanzang le Singlei lama om Zomite kiang va hawh dinga Pu Tin Sian Thang, Pu Kham Khan Thang le Pi Cing Ngaih Mangte ahih leh Tonzang le Cikha kuama om Zomite va van ding uh a, Zampi khua sangpi honna ah zong va kihel thei ding uh cih Pi Niang Sen Zomi tung pan kiza hi. Pu Thang Khup ahih leh United Kingdom, UK a sangkah a om tapa nihna Tang Lian Than Tuang sangzawhna lukhunelkai piakna pawi ah a muak dingin va pai a, cidam takin UK gam London khuapi tungkhin ta a, UK bulphuh Zomi kipawlkhopna Zomi Innkuan UK makaite tawh zong holimna hun nuamtak va zangkhawm thei banah ZCD party sungah a mapanpih UK a sangkah a om laitak Pu Zam Zamung sangkahna ah zong va hawh thei hi. UK gam sungah om mun minthang tuamtuamte ahi UK Parliament, Chelsea Football Club Stadium, Manchester Football Club Stadium cihte zong va en kawikawi thei a, hong tung ding December 19, 2017 ni ciangin Kawlgam lam ciah kik ta ding cih thu kiza hi. ZYA Myanmar EC makaite kiteelna lawhcing. Kawlgam bulphuh Zomite kipawlkhopna khat ahi ZYA Myanmar makai thak kiteelna nuamtak kizo cih thu kiza hi. Telcing EC makai thak teng ahih leh khatna Pa Kam Suan Mung President, nihna Pa Vung Za Khup Vice President 1, thumna Pa En Khan Go Vice President 2, lina Sia Kham Do Dar General Secretary, ngana Sia Kham Sian Pau Assistant General Secretary 1, gukna Pa Vial Khan Do Assistant General Secretary 2, sagihna Pa Khan Za Nang Treasurer, giatna Pa Thawn Za Tuang Assistant Treasurer, kuana Nu Vung Sian Nuam Accountant, 10na Pa Cin Do Thang Auditor 1, 11na Pa Thawng Khat Thawn Auditor 2, 12na Pa Khup Khan Khual Member, 13na Pa Cin Lian Khai Member, 14na Pa Dal Lem Siam Member, 15na Tang SK Zam Khan Khai Member, 16na Pa Kham Mun Mang Member, 17 Lia Dim Suan Cing Member, 18 Lia Nian Lam Kim Member, 19 Lia Niang Khawl Nuam Member, 20 Lia Cecilia Khawl Kim Member, 21 Lia Muan Nu Member, 22 Nu Gin San Member cih teng le Reverend Pau Khan Khai International Patron, Patron dingin Pa SK Gin Khan Pau le Evan Lang Do Khup Patron, Pa Ngul Do Tuang ex officio cih tengin telcing hong ngah uh ahih manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. ZIUSA le ZYA in a hun zui-in kisapna om bangin mapankhopna kinei toto a, tu laitakin zong ZYA mabante ahi sisan hopna, oxygen piakna cihte adingin ZYA fanzonna Zomi lasiam tampi a kihelna ZYA Series number 2 zong ZIUSA kipawlna mapanna tawh USA gamsung Zomite tenna khua khempeuh ah hong kizuak ta ding ahih manin Zomi inn khat ciatin album khat ta peuhmah i leisak kimciat nading i kihanthawn hi. Pi Khua Za Man kum 70 cin lungdam kohna pawi nopci le thupi takin kibawl. Zomi Innkuan USA kipawlna ah kum tampi EC member le member ah a kihel le former Vice President, Founder le Senior Pastor Zomi Christian Church, ZCC, Columbus, Reverend Thang Cin Pau, et Sia Pau Pi pianna tunnu, ZIUSA kipawlna ah kum tampi EC member khat a mapang former General Secretary, former President le tulaitaka ZIUSA ah Board Chairman a sem Pu Dr. Do Khan Khup pianna tunnu, Zomi Innkuan Columbus, Ohio kipawlna ah President a sem laitak Pu Ngin Kam Cin, et Cin Cin te pianna tunnu Pi Khua Za Man a pianzawh kum 70 cin Pasian tung lungdam kohna hun manpha khat a beisa December ni 10, 2017 ni-in Columbus khuapi ah nopci le thupi takin bawl thei cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. Ong nusiasa Pu Gin Za Lang le Pi Khua Za Man te sung pan Pasian piak thupha tapasal guk le tanumei thum nei uh a, a vekun USA gamah Pasian thupha simin a khuasak laitak uh ahi hi. Pu Gin Za Lang in a beisa October 31, 2014 kumin New York khuapi panin tawntungpa kiang hong ciahsan khin hi. Hih ci banga Zomi le Zogam a vei minam makai Pasian nasem mi thupite hong piankhiatna tunnu Pi Khual Za Man cidam lungnuam takin kum sawtpi hong nuntakpih lai nading ZIUSA kipawlna in thu kingetpih hi. Lukhu nelkai ngah lungdampihna. Sia Thang Suan Piang in lukhu nelkai hong ngah. Pasian Zomi le Zogam a it a hih theihna munmun pan a ma a pang tantan Sia Thang Suan Piang in Pasian thupha le ama hanciamna tawh a beisa December 12, 2017 ni-in Georgia State University panin Sociology major tawh associate degree lukhu nelkai hong ngah thei ahih manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. Sia Piang pen a beisa 2009 pan 2012 hun sungteng Zomi Education Center, ZEC ah laihilh semin a beisa 2015 pan 2016 Zomi Innkuan Atlanta, Georgia ah President sem le Zomi Baptist Church Atlanta ah Pastor a sep laitak zong ahi hi. A maban neih lai khempeuh a gualzawhna ngah theih nadingin ZIUSA kipawlna in thu kingetpih hi. Tang Lian Than Tuang in lukhu nelkai ngah ta ding. Zomi khangthakte sungah minam le gam a it a hih theihna munmun pana Zomipihte phattuam nading hanciam taka a sem den Tang Lian Than Tuang in hong tung ding December 18, 2017 ni ciangin UK gam sunga sang minthang top 4 a kihel Loughborough University panin Internet Computing and Network Security major tawh MSc lukhu nelkai hong ngah ta ding cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. Tang Lian Than Tuang pen ZCD party pana MP telcing Pu Thang Deih Khup tapa nihna zong ahi hi. BSc Computer Network zong UK gam pan mahin hong ngah hi. Amah pen Zomite thuthak tuamtuam baihlam taka i zak tuah theihna innpi Facebook group ong bawl khiapa zong ahi hi. UK ah a sangkah kum mahin Zolai kum 100 cin kumin Zolai khanggui ciaptehna laibu le Lai Siangtho a thuzui-a khenna Bible analysis laibu hoih mahmahte zong Zolai tawh hong bawlkhia hi. Amah banga minam a vei pilna sangpi a nei khangthakte sungah i neihkhak manin nakpi takin i angtang hi. A maban om lai khempeuh Topan hong gualzawhpih nading ZIUSA kipawlna in thu i ngetpih hi. Mopawi lungdampihna. Tang Dai Za Mang le Lia Cing Suan Liante siangtho kitenna mopawi nopci le lungthupi takin bawl khin. Zogam Buanli khuami Kawngte beh Bowling Green, Kentucky khuapi a teng Tang Dai Za Mang, Et Mangpi le Thalmual khuami Gualnam beh Wyoming, Michigan khuapi a teng Lia Cing Suan Lian, Et Lia Liante a beisa November 26, 2017 ni-in Wyoming khuapi ah siangtho kitenna mopawi nopci le thupi takin bawl khinta cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna min tawh lungdampihna i puak hi. I biak Pasian in innkuanpi cing khat ading a kisam thupha namcinte hong piaksak ta hen cih thu i ngetsak hi. Tang Cin Za Kap le Lia Man Lai Sante siangtho kitenna mopawi nopci le thupi takin kibawl khin. Nahnuai khuami Ngaihte beh Tulsa khuapi a teng Tang Cin Za Kap, Et Cia Kap le Gosing khuami Khup Son beh Lia Man Lai San, Et San Tawng te a beisa December a te ni 9, 2017 ni-in Yangon khuapi sunga om Full Gospel Assembly biakinn ah Reverend Dr. Dam Suan Mung makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei khin cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kilungdampih hi. Tulaitak zong a nupa un Kawlgam sung mun thupi tuamtuamte nupa hun nuam la-in a zin kawikawi laitak zong ahi hi. A neih lai masuan khempeuh uh a lunggulhna om bangin i biak Pasian in hong matutna gualzawhna hong piak nading ZIUSA kipawlna in thu i ngetpih hi. Tang Go Pian Thang le Lia Cin Len Nuam ten siangtho kitenna mopawi nei ding. Zogam Tungtuang khuami Glenpool Oklahoma khuapi a teng naulak Zilom Beh, Tang Go Pian Thang, Et Thang Puno le Zogam, Tonzang khuapi a teng Bawmkhai Beh, Lia Cin Len Nuam, Cing Len Nuam, Et Len Nute ong tung ding December 18, 2017 ni ciangin Tamu khuapi a om Agape Baptist Church pawlpi ah siangtho kitenna nei ding cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna min tawh nakpi takin i lungdampih hi. Maban a neih lai khempeuh uh i biak Pasian in thupha pia a ong makaih det nadingin ZIUSA kipawlna in thu kingetpih hi. Tang Tuan Go Pau le Lia Awi Sen Muang ten mopawi nopci takin bawl ding. Anlang khuami Hatlang Beh, Battle Creek khuapi a teng Tang Tuan Go Pau MBA le Mualbem khuami Bawmkhai Beh, Lia Awi Sen Muang MA Education te ong tung ding December 27, 2017 ni ciangin Kalaymyo Pangpi Veng SDA biakinn ah siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ding cih thu i zak manin ZIUSA kipawlna min tawh lungdampihna i puak hi. Tang Tuan Go Pau pen Battle Creek khuapi Michigan bulphuh Zomite kipawlkhopna Battle Creek Zomi Innkuan Michigan ah makai sem ngei le Zomi le Zogam a it khangthak Zomi makai muanhuai mahmah khat ahi hi. I biak Pasian in a neih maban khempeuh gualzawhna hong piak nading ZIUSA kipawlna in thu kingetpih hi. Dahpihna. Reverend Khai Cin Lian kum 60 in hong nusia. Zogam Mualpi khuami Kawlpi a teng Songput Beh Reverend Khai Cin Lian in lamet loh laitak a beisa November 21, 2017 ni in USA gam Oklahoma City panin damlohna hang tawh hong nusiatna hangin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kidahpih, kilainatpih hi. Siapa pen USA gam sung Zomite kiangah lungdamna thu tangko dinga hong zin laitak hi-in, hici banga khualzin kimlai hong nusiat vatmawk pen lamdangsa le kilinglawng tek mahmah hi. Siapa pen USA gam sunga hong nusia Zomi laizom khat hihna tawh dahpihna, lainatpihna lahna in ZIUSA kipawlna in Zomi Innkuan Oklahoma City makaite tungtawnin pakkual khat tawh mangpha khakna kinei hi. Siapa luanghawm zong a beisa November 25, 2017 ni-in Oklahoma City ah vuina kinei khinta hi. A nusiat ah a innkuanpihte le ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai tanau mel theih khempeuh tawh a kibangin ZIUSA kipawlna in kithuakpih, kilainatpih hi. Pu Kham Khan Suan, et artist Jaw Jaw U, kum 60 in hong nusia. USA gam Texas State Fort Worth khuapi a teng Pu Kham Khan Suan, et artist Jaw Jaw U, Lian Zaw Beh in damlohna hang tawh a beisa November 28, 2017 ni-in mual hong liamsan ta ahih manin ZIUSA kipawlna in nakpi takin kidahpih, kilainatpih hi. Pu Kham Khan Suan pen USA gam sunga hong nusia Zomi laizom khat ahihna tawh dahpihna, lainatpihna lahna in ZIUSA kipawlna in Zomi Innkuan Fort Worth makaite tungtawnin pakkual khat tawh mangpha khakna kinei hi. Pu Suan luanghawm zong a beisa December ni 2, 2017 ni-in Fort Worth khuapi ah vuina kinei khinta hi. A nusiat a innkuanpihte le ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai tanau mel theih khempeuh tawh a kibangin ZIUSA kipawlna in kithuakpih, kilainatpih hi. Pi Ning Suan Niang, kum 64 in hong nusia. USA gam Texas State Fort Worth khuapi a teng Pi Ning Suan Niang, kum 64, Tungdim Beh in a beisa November 28, 2017 ni-in a khualzinna Tonzang khuapi panin damlohna hang tawh hong nusiatna hangin ZIUSA kipawlna in kidahpih, kilainatpih mahmah hi. Pi Ning Suan Niang pen tulaitak ZIUSA kipawlna ah Treasurer, sumkempi a sem laitak Pu Pau Lian Tuang pianna tunu zong ahi hi. Pi Niang pen USA gam sung Zomite sungah sihna vai ah luang kipham zawh nadinga kiphuankhia ZIUSA genvai ah active member khat ahihna tawh kizui-in USA kipawlna in dollar 11,000 kipiakhia a, pakkual khat tawh zong mangpha khakna kinei hi. Pi Niang Luang Hawm zong a beisa November 30, 2017 ni-in Tonzang khuapi ah vuina kinei khinta hi. Pi Niang hong nusiatna hangah a dah a kap, a lungleng khuangai, a tu a tate le tanau meltheih khempeuh tawh a kibangin ZIUSA kipawlna in kithuakpih kilainatpih hi. Thang Hau Pau, L. Lian Lam Thang, kum 42 in hong nusia. USA gam Pennsylvania State, Philadelphia khuapi a teng Pa Thang Hau Pau, kum 42, mantuang beh in a beisa December ni 4, 2017 ni-in lamet loh laitak a nasepna a phual panin lungtang damlohna hang tawh hong nusiatna hangin ZIUSA kipawlna in kidahpih kilainatpih mahmah hi. Pa Thang Hau Pau pen USA gam sunga hong nusia Zomi sanggam laizom khat hihna tawh dahpihna lainatpihna lahna in ZIUSA kipawlna in Zomi Innkuan Philadelphia area makaite tungtawnin pakkual khat tawh mangpha khakna kinei hi. Pa Thang Hau Pau Luang Hawm zong a beisa December ni 9, 2017 ni-in Philadelphia khuapi ah vuina kinei khinta hi. Ama hong nusiatna hangah a dah a kap, a zi a ta, tanau meltheih khempeuh tawh a kibangin ZIUSA kipawlna in kithuakpih kilainatpih hi. Pu Go Za Pau, kum 80 in hong nusia. USA gam North Carolina State, Charlotte khuapi a teng Pu Go Za Pau, kum 80, dopmul beh in a beisa December ni 1, 2017 ni-in damlohna hang tawh hong nusiatna hangin ZIUSA kipawlna in kithuakpih kilainatpih hi. Pu Go Za Pau pen USA gam sunga hong nusia Zomi laizom khat ahihna tawh dahpihna lainatpihna lahna in ZIUSA kipawlna in Zomi Innkuan Charlotte makaite tungtawnin pakkual khat tawh mangpha khakna kinei hi. Pu Pau Luang Hawm zong a beisa December ni 9, 2017 ni-in Charlotte khuapi ah vuina kinei khinta hi. Pu Pau hong nusiatna hang a, a dah a kap, a tu a ta, tanau meltheih khempeuh tawh a kibangin ZIUSA kipawlna in kithuakpih kidahpih mahmah hi. Lia Niang Sian Muan Kim, kum 11 in hong nusia. USA gam North Carolina State, Charlotte khuapi a teng Gamngai khuami Phiamphu beh Pa Khup Lam Dal le Nu Do Sian Cing te tanu Lia Niang Sian Muan Kim, kum 11 in a beisa December ni 7, 2017 ni-in damlohna hang tawh hong nusiatna hangin ZIUSA kipawlna in kidahpih kilainatpih mahmah hi. Lia Muan Kim pen USA leitang tunga hong nusia Zomi laizom khat ahihna tawh dahpihna lainatpihna lahna in ZIUSA kipawlna in Zomi Innkuan Charlotte makaite tungtawnin pakkual khat tawh mangpha khakna kinei hi. Lia Muan Kim Luang Hawm zong tuni December 16, 2017 ni-in Charlotte khuapi ah vuina kinei khinta hi. Lia Muan Kim hong nusiatna hangah a dah a kap, pianna nu le pa, pianpih sanggam teng le tanau meltheih khempeuh tawh a kibangin ZIUSA kipawlna in kithuakpih kidahpih mahmah hi. Tutung ZIUSA Media pan news tangkona hizah hong nei hi ning. Hong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Za Muan Cing hi.